Ya Zebe twakoze omu puroguraamu Swenkazi nka buriizo. Haza Swenkazi obuheereza bwawe niburungi munonga. Abantu nibabusiima munonga munonga. Abantu nibaguma nibanteerera esimu banteerera esimu ngu tugaruze Swenkazi mbwenu eizooba eri naamubagarura. Swenkazi eizooba nkaba nimpurira noogambaho n'omwishiki arikugira ngu waakushwerwa Omutsigazi abanza abyamaho naiwe oba ni kirungi oba ni kibi. Haza ogambe munonga. Anko, eshaaha egi ndi na anko omu situdiyo, anko ka nkushoboorore ekintu eki. Nkaija naafunaho omwishiki yanteerera esimu arikumbuuza. Irira kakye tureebe. Haza ogambe munonga aba bariyo nibatureeba. Ngu ariyo naaza kushwerwa. Yambuuza yangira, Takabyamaga na mutsigazi. Abaingi bakaba bariyo nibamugira ngu abyame nawe. Hati nyowe nkamugira, mbwenu bishiki mwe niinyenda mbagambire. Omwishiki ninza kukigamba arankunda ankunde aranyanga anyange. Mazima omwishiki kuba nooza kushwerwa omutsigazi okabyama nawe, chansi niziba ziri nkye n'omutsigazi ogwo kukushwera. Kasita yaaba yaakureebire, yaakurorize, yaakumanyire, ogwo omutsigazi nawe atakikushwera. Mbwenu nyowe naninyehanangiriza abaana b'abaishiki, mwerinde. Ni kirungi n'obwire obwingi omushaija akashanga omwishiki ahuriire akabyama nawe akahurira ari omwishiki ahuriire. Mazima omukazi ogwo n'obu haakugira ebyabatabura, naagira ati kwonka mazima omukazi wangye akaba ayerinzire. Naateekamu akantu k'okukunda. Kigumire omukazi omushaija akashanga omukazi ohuriire akashanga nakutwara atyo. Nikwo ebikubatabura tibikubura kwonka amazima omushaija waawe naguma nakukunda ahabw'okuba akashanga ori omwishiki oyerinzire. Mbwenu naanye nimpabura abaishiki, ti kirungi omwana w'omwishiki kwekwatiisa ga okashanga nobyama n'ogu nobyama n'ogu nobyama n'ogu, omwana w'omwishiki nibakuroza nk'oku orikureeba noroza amaarwa g'omutahi. Mazima tikiri kirungi. Swenkazi bokomeraho kakye. Obwire obwingi omwojo yaaba naakushwera nkanye nkanye eky'okureeberaho. Obwire obwingi nituba nitwenda waaza kutuura n'ekintu nanga obanze okirye obanze okireebe eki nza kutwara nikyo kyenyini. Bishi shwento reka nkugaruke. Ku oba waareebire omuntu waamusiimire oba nooyenda oroze ki? Nyowe obwakare oku nkumanya, oku ogyenda omu ka y'omuntu osiima omwishiki, okiheza kumusiima bakusharira ebi bakusharira, ojuga muhitsye aha bwire bw'okugaitwa mugaitwe otakabyamire na mwishiki ogwe. Otaasya omukazi waawe mutandika mukora amaka. Kwonka eby'okugira ngu obanze omuroze mbwenu shi ku oshanga erikusharira nainga ku oshanga erimu eitaka omureka? Nyowe ningira ngu ekintu ky'okubanza omwishiki waamuroza n'ekintu kibi Hati munonga. enkazi eki oine kuba nookora, oine kuhaburana n'abaishiki abo Atakaizire owa Mister Life Kabaka kuswerwayo, nawe aize ayetererize. Nimbaasa kuba nantamurorize yandemerwa namuhitsya omuka. Mbwenu weeza nasanga harimu omusenyi kandi naaba namuhikize omuka aine omusenyi nimukora ki? Tiho maka og'okushanga gaakye. Hati eki nkukugambira, waaba wamutahize noteekwa kwikiriza. Noteekaho oburyo obw'okuronda, oba oronda okureeba ngu haine omusenyi ogu oku gurarugemu, nigurugamu. Kwonka ebintu by'okurozana ti bintu birungi, tibiboneire n'akakye. Mbwenu swenkazi ekintu ekindi eki orayongye kuhabura aba nanka abareebi ba TV egi, osoborere omwishiki atakagyenzire aine omusenyi nabaasa kugweyihamu ata? Omusenyi tingumwe ogu niiwe oriyo nobigamba tinkubikyenga. Hati nangwa nimba nindeeba abantu abaingi nibabigamba kwonka mbwenu shi hati nyowe obu ndi omukazi ndamanya nta oine omusenyi n'ataine musenyi? Kwonka hariho omuntu orikushanga yaahangirwe amagara ge goomire, n'obu orikugateekamu amaizi gatakubaasa n'okworoba. Hati aho nawe naaba aine obuhanga bwe. Kandi haine owaahangirwe ari gye ayorobire, nawe ariho. Kandi haine owaahangirwe orikumugambira oti omushaija akagira ati paana, otangambira eihano ry'omushaija, nawe ariho. Nyowe naaningira omu bwishikire, nyowe tindakushoboorore noogumwihamu ota aa, kureka omuntu yaanyizirira oku akuba naahurira, nangambira naaba ninkibaasa ninkikoraho kandi naaba ntakukibaasa ningira nti eki wangambira tinkukibaasa nitukireka. Banza oshome kakye enamba yaawe y'esimu aho. Enamba yangye y'esimu 0772 78 340. 7. Airtel 0756 92 62 37. Hati ekindi swenkazi eki nayenda kukubuuzaho, nayenda kukubuuza aha kintu ekikwataine n'okugira mbwenu hati wagira ngu sitakaroza, mbwenu noobaasa kwegambira ota abaishiki kugira ngu batakamuroza atakikireho omushaija? Kandi naanye nimanya eki ndatware kibe kinuzire. Hati eki eki oriize kwegyesa abandi baine kuba nibakora ki? Hati nka nyowe life ninkunda amaizi. Mbwenu buri mukazi weena naaba aine amaizi oba? Hati nakugira nti ekyo buri munsi oku orikureeba oku tutakushushana n'abantu mbwenu oku tutakushushana aha maisho n'emibiri nikwo etakushushana. Haine abagaine haine abatagaine. Kandi haine omukazi orikugira ngu taine feeling ari aho. Mbwenu nyowe naningira abaishiki munonga abaishiki ahabw'okuba nimureeba naaba omukazi waakura nyine abaishiki. Nyowe naninyehanangiriza abaana b'abaishiki, baishiki mwetware. Swente abaana b'abaishiki nibaaka munonga ebiro ebi, nibaaka. Nyowe naninyehanangiriza abaana b'abaishiki mwetware, mwetware. Ti kirungi omushaija kuba naaza kukushwera, yaakugira ngu naaza kukushwera akaheza akakubeihabeiha ngu obyame nawe. Mazima otakabyama nawe, we yaaba naakwenda akwihe owaanyu ogyende oshwerwe obe omukazi. Yaahikayo yaashanga oine nk'oku otatereire gye, abatambi bariho nibakutambira. Senga ndiho nimunteerera esimu nimungambira nimboreka ekirikugyenda omu maisho. Swenkazi noomanya ngu eki nkwenda kubuuza, noomanya ngu abantu abaingi bagwire aha mahega ahabw'okugumisiriza ngu ategyereize aramutwara, hey amugamba ngu noobanza wantwara owaawe. Nikyo waakugamba ngu ndabanza wantwara owaawe kandi hati nkaitwe tuba nitwenda ori eki waaza kutwara kiri yes kiri kiraasi. Hati waaba noogamba abaishiki ngu araaze kumutwara abanze amuhitsye omuka abone kuba niwe yaamuha which means abantu abaingi ninteekateeka ahakuba turi omu murembe ogu Hati nankye. Shwente eki nkwenda kukugambira, Mbwenu eki naayenda mureke kubiiha. Eki nayenda ngu ohabure abaishiki, akamanya ata ngu ogu omutsigazi nabaasa kuba nayenda kumubiiha, ahakuba abaishiki nibagwa omu butego bwingi, omutsigazi ati nobanza wampaho mbone kutwata namutsiga. Hati akakimanya ata ngu ogu nabaasa kuba ari omuyaayi ogu ti muyaayi. Hati kandi nibyo ebi ebikugamba, omwishiki waaba ori omwishiki orikugumisiriza, iwe noomugambira ekyo, nooza omu byawe. Mazima yaaba ari omushaija arikukukunda, naakukurata. Nooreeba arikufayo, omushaija yaaba naakukunda, naakuronda. Oreeba naafayo, reka tuze owaanyu, naareeta abanywani be nibakureeba, kwonka amazima n'ekintu ekirikushaasha, waabyamire n'omutsigazi, yaakumanyire, weena yaakufiire ekidori waabaire aho, waabaire sikurapu otaine na mugasho, akaheza akakwanga. N'ekintu kibi munonga. Nyowe ninshaba abaana b'abaishiki, kuri mwamwine enteekateeka nk'eyangye, mwanimugire okugumisiriza. Okwaka mukyendeeze aha kintu okwaka, okwaka ni kubi. Nikuba nagwo omu bintu ebizibu, mubonabona, mushange obumwe mwatwara n'enda zi muteeteekateekire, muziihamu, nyentsya mukishurwa mushanga enzaaro zaabura. Nyowe naninyehanangiriza abaana b'abaishiki mwetware, mwetware. Omushaija yaaba akukunzire naakuronda. Hati twenka twaza kugamba tukuhendera, tuza kuba nitukurasa puroguraamu endiijo, mbwenu nayenda ogambe orikuhendera, haza aha muheru n'okuteekaho enamba yaawe y'esimu, eija araabe naakwenda akufunire enamba y'esimu, oyende yaaba naakutwara omu bushwere ningira noomushomesa gye, yaayenda eby'amaka noomushomesa gye ebikwataine n'eby'omu kishengye byona. Waaba noobyenda byona nooreeba swenkazi nooza kuteera aha namba egyo ei araakuhe, buri kimwe kyona ekikwataine n'eby'obushwere na waaba orikuba ori omushaija nooteera swenkazi nawe naakushoboorora gye. Hati nyowe naninshaba abaana b'abaishiki mukore nk'oku naabagambira. Kandi ekindi yaaba ari omukazi ashwirwe arikureeba naateeka emere neesiriira, ogwo aije andeebe ekyo ninkikora. Ekindi yaaba ari omukazi akiba ari kuriya omu kisaayi akarugwamu orwoya rubi, ekyo ninkitereeza aije andeebe. Ekindi naningira nibyo ebyo, tibyo ebyo Swenta? Nimbendeza Kuha okuraara kurungi. N'ebingi naaza kuba nabibaha puroguramu endiijo eraabe neekura tuza kuguma nitureeta kamwe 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 just twaba nitugamba ahari ako. Ah, nooza kufu n'ekindi eki oraabe nooyenda ekitagamba nooza kumuteera esimu naakushoboorora. Mbwenu gamba enamba yaawe y'esimu ogambeho n'amaziina gaawe otuhindire. Amaziina ninye Swenkazi San Justine, enamba yangye 0772 78 347. Airtel 0756 92 62 37. Eyari aha kamera Officer Beji webare, Beyazin ZJ webare, kare bye bye.